Печораын мӧвпалӧны сідз шусяна дата шӧрин кыпӧдӧм йылысь, висьталіс республикаса юралысь том йӧзкӧд сёрнитігӧн. Та могысь ковмас 15 миллиард шайт. Уджӧн могмӧдасны 300 мортӧс. Шӧринӧ корасны математик, информационщик, айтишник да программистъясӧс. Талун миянлы колӧ видлавны мытшӧдъяс да бура та серти сёрнитны. Тадзи аддзысьлӧмсӧ паніс юралысь. Тайӧ залас пукалӧны том йӧз, велӧдчӧм помалӧм бӧрын на водзын воссяс выль ордым. Та вӧсна студентъяслӧн юалӧмъяс йитчӧмаӧсь республикалӧн аскиа лункӧд. Очень важно, ещё раз повторяю, живой разговор, живое общение. Я прошу сегодня стараться не лакировать вопросы, не готовить их заранее под копирку, ещё и с согласования вышестоящего своего руководителя, а спрашивать то, о чём вас действительно волнует. Аддзысьлӧм дырйи юралысь тӧдмӧдіс регионса выль проектъясӧн. Сідз, Печораын кыпӧдасны дата-центр. Тайӧ оз ло кутшӧмкӧ торъя стрӧйба, а быдса кар, ковмас 300 специалист: математикъяс, программистъяс да уна мукӧд войтыр. Студентъяслы таысь нимкодь, ӧд велӧдчӧм бӧрын позяс пырны сэтчӧ уджавны. Это, во-первых, площадка для того, чтобы можно было поговорить и высказать какие-то мысли. Талунъя аддзысьлӧм — тайӧ площадка, кӧні позьӧ сёрнитны юралыськӧд, юксьыны сыкӧд мӧвпъясын, медым том улов тӧдісны, мый найӧс кылӧны. Тайӧ восӧ Комиын сиисны том йӧзлы. Та вӧсна лӧсьӧдісны туристическӧй проект, мый йитчӧма буретш том уловкӧд. Сідз лоас позянлун кывтны Печора ю кузя да чӧсмасьны пӧжасъясӧн «Черинянь» гаж дырйи. Многих студентов и молодёжи, в общем, нашей Республики Коми. Студентъяслы воис сьӧлӧм вылас тайӧ уджтасыс. Быдӧн кӧсйӧ паськыдджыка тӧдмасьны республикакӧд. Та вӧсна кутам лача, мый ставсӧ артмас пӧртны олӧмӧ. Чукӧртчӧмаяс видлалісны уна сикас юалӧм. Шуам, кыдзи ышӧдны том йӧзсӧ радейтны чужан му, кольччыны овны Коми да мукӧдтор. Помас Владимир Викторовичлысь юалісны, мый сылы шудыс. Сійӧ вочавидзис: шодлун — тайӧ кор йӧзыс эскӧны аскиа лунас.